Ɓeynguureeji e jamaa men on fow no e jam ton? Iɓe e jam, alhamdulillah. Onon le ton hiɗon e jam, musiɓɓe ɓen fow ton, karamokooɓe ɓen, taalibaaɓe ɓen, on humii ton lewru ndun e jam? Alhamdulillah, docteur, ɓen fow meɗen e jam, yo Allah ɓeydan en jam on. Awa, amin. Bisimilla, watta mi tonngu jama on ɓuri. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Haray musidɓe julɓe, on yaafoto, hari ko connexion, kono alhamdulillah en waawi findinde. Haray ɗen tori Allah lanɗo yo hawrindin e sawaaba. Haray docteur en ko Allah e juulugol, haray men jonniti on inchallah konngol ngol, yo Allah lanɗo hawrindin e sawaaba. Eyo, ay, mi anndaa non taw toɓɓen ko question et réponse ka ko honɗum? ما أدري ماذا، ما هو الموضوع؟ Assalamu aleykum, docteur. Haray ko Sali ko tooli ka programme ɗo, haray tigi tigi. Jooni haray ko fatuwa fayre tigi tigi, ene lamɓaɗo lanndal ko ɓuren ngal ɗon, inchallah. Haray ko yowndiri kon e waqtuuji ɗin, e o waqtu zamani on, yewde kon ka humugol, e ka huntagol wano ɓurɓe wonde telen ga, ma wonde Europe ɓay haray ko. Haray jooni hara non ɗum lanndal ngal ƴettima ɗon e ɗiɗo takkuyeeji ɗin haray hiɗi selli. E si tawii non ko nokku no selli goɗɗi ɗin wonde haray ko tawi ko nokku gootu wano France ma ko Amérique ɗo. Leerji ɗin no serti. Kono menen ɗo ɓe ko ɓenne ko 5h35 noddinte, woɓɓe ko ara ko 47 on noddingol. Haray ko ɗum woni ko waɗi no o haani gerdugol ɗin ɗon ɗiɗi. Barakallahu fikum. جزاك الله خير وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. سؤال في محله وفي وقته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. معاشر الإخوة المشاهدون والمستمعون والمشاهدات والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا كله أو كلها لوجهه خالصة. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان. أسأله جل في علاه أن يوفقنا للصيام والقيام، وأن يتقبله منا، وأن يجعلنا من عتقائه من النيران، وأن يعيده علينا أعواما مديدة وسنوات عديدة، ونحن والمسلمون في كل أنحاء المعمورة نتمتع بصحة وأمن وإيمان. اللهم آمين. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe, taalibaaɓe, e mawɓe, e lamɓe, e marɓe, e wonɓe e seedaade, e wonɓe e heɗaade, on salminaama, salminaango lislaamu ngu nanɗon ngon naane. Mi fillitoo ngo, assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Haray hiɗon jarnaa, hiɗon weltanaa, hiɗon tolnaa e ndee toolannde men ɗoo. Hiɗon weltanii karamokooɓe ɗimmooɓe am ɓen fow wonɓe ka nder leydi meɗen ɗoo, e wonɓe yaasi ton ka leyɗe ka wonɗen ton gaɗa. Wontirɓe Europe, e wontirɓe Asie, e wontirɓe Amérique, e wontirɓe Afrique goo e leyɗe goo, haa wonɓe Australie fow e kontinanji ɗin fow, sabu wakkilaare nden, alhamdulillahi, dinɗe muɗum no yi'eede. Karamokooɓe ɓen no wakkili ka ɓe woni fow. Ɓe haanaaka yawaneede. Ko waɗi, alhamdulillahi, batte on no ɓanngude, batte on no yaltutude. Ka janngingol, ka waajagol, ka hunjingol, ka ne'ugol, ka ekkutugol, ka eltugol. Haray hiɗen weltani jarni ɓe karamokooɓe moƴƴi non. Hiɗen weltani jarni kadi yiɗuɓe karamokooɓe ɓen, wonɓe e ɓattaade karamokooɓe ɓen, ƴetta alluuje e juuɗe maɓɓe, ƴetta darsuuji e juuɗe maɓɓe. E wonɓe e tambitaade karamokooɓe ɓen, ɓay si memminike, haray no woodi ko woni e memminde. E yiɗuɓe karamokooɓe ɓen, e wonɓe e du'anaade karamokooɓe ɓen, e wonɓe e heɗaade, e wonɓe e ndaarude, e wonɓe e lanndaade. Jamaa on kadi fow hiɓe weltanaa, hiɓe jarnaa. Haray en yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, o tawni en ndu lewru suumayee ɗoo. Hikka, hiɗen geli ko aldaa e sikkitaade mo bee si miijitike jooni hara o juutinaali miijo wurin, o annditay ɓe o hoordunoo rowani, maa ɓe o tawdanoo suumayee on rowani, kono tawa hikka ɓe faatinoke. Woɓɓe hara ko siɓɓe makko, woɓɓe ko weldiɓɓe, immodee jooɗodeeɓe, woɓɓe ko kafidaaɓe golle, woɓɓe ko kafidaaɓe ka hoɗande. Allah waɗi enen, o wurni en haa lewru ndun tawi en. No woodi woɓɓe goo kadi mo wurni ɓe lewru ndun tawi ɓe, kono ɓe waawataa waɗde hay huunde. Hiɓe waali ko si ɓe yiltaama, si ɓe yiltoo, ko si ɓe ñamminaama, si ɓe ñaama. En jarni Allah, en weltanike Allah moƴƴi. Yentori Allah yo Allaahu newnan en kadi, o tawna en lannugol ndu lewru. O jaɓana en ko wonɗen e rewde kon fow, o tawna en kadi suumayeeji buy e nder duuɓi arayɗi ɗin, hara ɗen wondi enen e julɓe ɓen fow, kala ka julɓe ɓen waawi wonde, hara ɗen wondi e cellal, e hoolaare, e liimaanu, e ɓuttu, e teddungal. Allahumma amin. Haray en gelike ɓe lanndii ɗoo fii ɗi waqutuuji ka huntagol e ka hattoygol ka sullagol. Ɗen geli jooni e nokkeeli buy, hara wi'ugol ko ndaarugol naange ngen, no nge mutirta non, e ndaarugol fajiri ndin no woni e feerirde, ɗun ko yaltutugol naange ngen, telen ka funnaange. Ɗun ɗon, ɗon no metti fii fayda haray wonɓe ka ca'e ɓen ka tawata kuuran no ɗuuɗi, no jalbi, no henti, waawata, no metti fii anndugol ngol. Kono Alla waɗi kadi e gannde ɗen, jooni en heɓii kalandiriyeeji. Kalandiriyeeji ɗin ko wakkilanɗe ɗe karamokooɓe on fannu ɗon, annduɓe ilmul falak, e annduɓe géographie leydi ndin, e ko honno leydi ndin par rapport hakkunde mun e naange ngen. Ɓee ɗoo, est-ce que o micro no nanaade? Ummaade hun ɗoo. No yaade, haray no ɓe wulliti. Haray kalandiriyeeji ɗin, hiɗi ɗuuɗi, ɗi yaltinaama nokkeeli buy. On no waɗi mute. Ah, no waɗi mute. Mute vidéo on. Ndaara si on audio laaɓay si. E, waɗa audio on tun. Ndaara si internet on jaɓɓay. Tawi, mi anndaa si no laaɓude jooni. Hiɗon nande lan? Tata hara ko ɗaanigal mon e wuttude. No laaɓude jooni. Ah, jooni no laaɓude? Naam, ɗoo jooni no, naam, ɗoo jooni no. Eyo, hari ka wonɗen ɗon ko wonde jooni, no Alla waɗiri non ka wonaa ɗon jooni, ari kadi woni mute. Ko goɗɗo woni mute. Ah, goɗɗo micro on kadi waɗi mute. Hiɗon nande lan? Allo? Abubakar, kanko anndi lan. Noddi Bakri. Abubakar, nande ɗon? Abubakar. Ari, ari, arayna. Micro on no fewi. Voilà, hiɗon nande jooni? Vidéo on, dare. Imen nande on. Voilà, hiɗon nande lan jooni ne? Kono wonde aray tun ɓe micro on waɗa mute. Ok, jooni haray anndugol ko fewndo honde huntete, ko honde kadi, ko haa honto sullete. Jooni kalandiriyeeji ɗin hiɓe waɗi. Kalandiriyeeji ɗin no luutondiri. Hay si tawii ko e saare wootere, wonde kalandiriiji goo haray hakkunde muɗum wano minitaaji 5, minitaaji 10, no woni hakkunde muɗum. Jooni en wi'ataa en tuuginataa ko e hoore ɗi kalandiriyeeji, ko waɗi no mi inniri non, jooni anndugol no fajiri ndin feerirta non, e anndugol naange ngen ka nge mutata ɗon, e hoɗuɓe ka ca'e ɓen tawata kuuran no woodi no jalbi, waawataa, newantaako ɓe ɗum. Jooni non ɓay Alla waɗi ɗi kalandiriyeeji ko hottaade kono ko ko hottoraa ganndal. Jooni, si kalandiriyeeji no luutondiri, waƴƴetten al ahwat, al ihtiyatu fi din shay'un matlub. E ƴettugol ko howi kon, howindagol ngol, bi maana, Si tawii jooni ka taƴugol, ƴetten kalandiriyeeji e wontuɗi yeeso ɗin. Bi maanaa jooni si oo ɗoo kalandire no waɗi jooni, ko huntetee ko 19h10 e misal. Oo ɗaa no waɗi 19h15. Ƴetten woɗɗitiiɗo on mo 19h15 on. Ɗoo ka huntagol ƴetten ɓurɗo niɓɓinde on. Ka sullagol ƴetten ɓurɗo wonɗo gaanin on. Ay ɗoo kadi fahin waɗi mute. Mi anndaa ko honɗum. No, ko ɗoo, ɗo habbo, habbo, ɗum habbo ɗoo. Ka sullagol. Naam. Jooni on nande ka? Ok. Ine nande jooni. Ah, jogo, jogo, to, to. Yilto, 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 yilto. Ok, ay, ay, waɗi mute kadi. Accu ɗum. Jooni ka sullagol, ƴetten wonɗo gaanin on. Si tawii jooni oo ɗaa no waɗi ko, masalan, ko 5h15, ko haa ɗon sulletee. Oo ɗaa no ƴetti ko 5h30, e misal tun. Jooni ƴetten wonɗo gaanin on ka woni ɓurɗo ɓattaade on e meɗen, ƴetten on ɗon, wota en yahu yeeso joom. Si tawii oo ɗaa no wi'i 5h15, oya no 5h30, naɓen haa ka 5h15, ko ɗum woni ihtiyat, al ihtiyatu lid din. Ƴettugol, yani, ko ɓuri, tanƴinaa ko ɗum ɗon ɓuri wonde pellet on. Ko ɗum ɗon hara woni ko haanani julɗo on, yo hiwu, yo hiwu korka makko kan, yo hiwu diina makko kan, o ƴetta ko tawata ɗoo wonki makko kin fayda no ɓatti fellutugol, hii ɗoo on naange muti. E ɗaa kadi, wonki makko no ɓatti fellutugol wonde fajiri ndin feeraali taw. O tawti yahu haa ka ɓuri weeɓitoyaade ton, ka ɓuri woɗɗitaade ton, o naada hoore makko e risque, an yukhatiru bi sawmihi. Haray ko ɗum woni min, e ko mi anndi kon e o masala ɗoo e wasiyee on, wa billahi tawfiq. Naam. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Haray lanndal kadi no waawi arde, docteur en. Ko honɗum neɗɗo on waɗi waɗude fii on tigi waawata organiser temps makko on, ino mo heɓira baraaji mayon. Ɗon, kadi, yaafoto mi lanndoo kadi, haray tan, kamin ga. No taƴude, bonnay ɗiɗi. No taƴude fillite en. Acceɓe ga, ene change de line on. Ah, ok. Ok. Naam. No taƴude fillite en. Naam, aranal ngal, honɗum julɗo on dowa, honno dowa organisirgol temps makko on, ka suumayee ɗoo fii no heɓira baraaji ɗuuɗuɗi. Wano kalla ka men gaa no gasta, yimɓe buy, doggugol ngol no, kono ɓe faalaa kadi heɓude baraaji heɓoto ɗin, heɓete ɗin ka nder suumayee. Ɗum woni lanndal aranal ngal. Ɗi manngal on yaafoto. Ko honɗi woni bonnayɗi suumayee, honɗi woni bonnata suumayee? Jazakumullahu khairan. Wa barakallahu fikum. Wa jazakumullahu khairan aydan antum. Fii tanji ɗin, no on tigi heɓira baraaji buy e ndu lewru ɗoo. Ɗe ngeli, baraaji no weli heɓugol e ndu lewru ɗoo. Moƴƴi mo kataama heɓugol baraaji e ndu lewru ɗoo, haray ko kanko woni wakkilaaki. Baraaji ɗin heɓoray korka kan, ɗum ɗon fow no wakkili. Baraaji ɗin heɓoray immagol jemma naafa, buy no wakkili. Baraaji ɗin heɓoray janngugol Alqur'aan. Baraaji ɗin heɓoray jantagol innde Alla. Jooni non, nde wonnoo yimɓe buy haray golleeji ɗin no ɗuuɗi, tentini wano onon ka wonɗon ton, ko honno on tigi gerdata o heɓa bus, baraaji bus e nder ñallal ngal e hoore o accitaali golle makko ɗen? Ko yo rewir Alla ɗenngal ngal. Ɗenngal ngal mo waawi rewirde ngal Alla, haray mo jokki golle goɗɗe goo. hara himo waɗde golle activité ji makko ɗin. Himo yeeyude, maa himo doginde oto makko on, maa himo gollude ka entreprise makko, o rewira Allah ɗenngal ngal, jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Ɗaɗo maaki, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ɗaɗo maaki, khayru ma qultuhu ana wan nabiyyuna qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Yo on tigi jokku non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaka no Abu Dhar, o maaki, "La yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah." Wota ɗenngal maa ngal, wota ngal yooru tuuta, wota ngal sertu hingal loppi tuutaade sabu jantagol innde Allah. Ɓayde an so on tigi no wowlude maa no jantaade innde Allah, ɗenngal ngal haray tuutano ka hunduko. Nelaaɗo maaki wota on tigi serte ɗum. Jooni, ya doginde oto maa on. Jokku non so wontuɗaa, "Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim." Nelaaɗo maaki, "Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashra." Jokku ɗum ɗon e jantoɗaa innde Allah. Kala ka heɓuɗaa position, jannga Alqur'aana on. Ɗum ɗoo, si on tigi waɗii ɗum ɗoo, o heɓay baraaji buy e hoore activité ji makko ɗin ɗi bonaali. Honno wattii ɗon? Etagol waɗa sadaka huntina hooruɗo. Nelaaɗo maaki, "Man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi min ghayri an yanqusa min ajrihi shay'an." Aw kama qaal, mo huntini hooruɗo, o heɓay baraaji wano on ɗon ko heɓi kon. Ɗoo, si tawi Allah no yanñan ma feere nden, ko fanɗi o, ko fanɗi awa, heɓugol ko neɗɗo huntora, ɗum naa ko metti fii. Ay naali a huntina yimɓe buy. Kono an kadi, ko fanɗi o, ko fanɗi, e nder yontere nden heɓu gooto mo huntinɗaa. Kono ko hunde ko planification on, ko eɓɓugol ngol, eɓɓooreeji ɗin. Jooni, ndaaru ka tamma inna hannde, ko ɗum ɗoo mi watta. Masalan, ko mi janngay o juzu Alqur'aan. Maa hannde mi etto mi huntina hooruɗo. Maa ɗum hannde mi etto mi janto innde Allah ko ɗuuɗi. Hannde mi etto mi juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗuuɗi. Hannde mi etto wano non non, wano non non. Eɓɓa hara a accaali tanji maa ɗin feƴƴa, tentinii ndaarugol piiji fubbagol e nder internet on, ndaarugol musalsalaat, ko heewi ko yimɓe ɓe ndaara e seriiji, tentinii wano sonnaaɓe ɓen, ndaara seriiji inna jooni si ndaari ɗum hilnike ɗum ɗon waqtu on yaha heña hara o anndaali, hara o anndaali tampere ñallal ngal ka ɗonka e maa ka heege. Donc ti waɗ ɗum, waqtu on, al waqtu thamin, waqtu on, wallahi himo jogii valeur, himo seeri prix, ko waɗi si feƴƴi artataa. On tigi lannditoyte kadi ko honɗum wannoɗaa e fewndo oo zamanu maa ɗoo, fewndo oo tammaa ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo ari no inni Nelaaɗo waajo lan. Hadiis on no selli, himo ka Sunan. O ari o inni, waajo lan yo Nelaaɗo. Nelaaɗo maakani mo, e nder ko o waaji mo kon, o waaji mo waaju juutuɗo, kono ko winndaa kon, ko ɗum ɗoo. O wi'i, "Ightanim khamsan qabla khamsin. Shababaka qabla haramika. Wa sihhataka qabla saqamika. Wa ghinaka qabla faqrika. Wa faraghaka qabla shughlika. Wa hayataka qabla mawtika." Nelaaɗo waaji ma o inni jooni non. O wi'i e nder jowi, si ɗi ari wakkilo e majji moƴƴi, profita e majji moƴƴi, ado jowiiji goo artude. Sabu na kun be, kun feƴƴay tun, contraire makkun ara. Si a gollaano e makkun, contraire makkun aray tun niisita. O inni shababaka qabla haramika. O wi'i fewndo ka wonɗaa suka ɗon, ka sukayaagal maa, ka keccu maa, wakkilo moƴƴi moƴƴi profitu ɗon. Wakkiloɗaa janngugol, e rewugol Alla, e waɗugol moƴƴereeji ɗin, ɗon ɓanndu maa ndun no satti, hiɗa softi, haqqille ɗen no henti, wakkilo ɗon ado nayewu arde. Sabu na si nayewu ngun ari, ko a waɗaano fewndo sukayaagal, a waawataa waɗde hannde kadi. O wi'i, cellal maa ngal fewndo ka selluɗaa ɗon, wakkilo ado nawnaare arde. Ko waɗi, ko neɗɗo waawi waɗde fewndo ka o selli ɗon, si o nawni nawnaaje goo, o waawataa waɗde ɗum. Hannde kadi haray ko niisugol ŋata hondu, inna ɓee yo emba. O wi, ka marɗaa jawdi ɗon, wakkilo ɗon kadi waɗaa moƴƴereeji, waɗiraa jawdi maa ndin ado baasal arde, ɓay wonde baasal no ara hewto on tigi. Inna e kaari ko marnoo kon fof lanni. O maaki, fewndo ka hettiɗaa ɗon, faraagaka. Fewndo ka hettiɗaa ɗon, ka jogiɗaa, ka wonɗaa libre ɗon, wakkilo ɗon kadi ado e occupation ji ɗuuɗuɗe, ado a heɓude ɓeynguure, ado a heɓude wonde heɓude responsabilité ji buy, tawa yimɓe, haajuuji buy no, haajuuji yimɓe no yowiti e hoore ma. O wi ka sakkitoode, ka ngurndan ma, wakkilo profite ka ngurndan ma, ado mayde arde. Donc haray ko ɗum ɗoo woni ko wasiye an, wonde ko neɗɗo on no o etorta hara o heɓay baraaji bus e nder ndu lewru ɗoo. Yo waɗu planification zamanu makko on, o eɓɓa piiji ɗin fow, o waɗa tartibul awlawiyat, mi attoray ɗum ɗoo, si mi gayni ɗoo mi waɗa ɗum ɗoo, si mi gayni ɗoo mi waɗa ɗum ɗoo. Amma bonnayɗi korka e ɗi bonnataa korka, no jeyaa e bonnayɗi korka ɗin fottanaaɗi ɗin. Fottanaaɗi wonde bonnay korka ɗin, ta'ammudul akli wa shurbi wal jimaa'i wa taqayyu'i. Tewagol ñaama, ɗum bonnay korka. Tewagol yara, ɗum bonnay korka. Tewagol renda e sonnaajo mum, ɗum bonnay korka. Tewagol looƴitoo tuuta, ɗum ɗoo bonnay korka. Ɗii ɗoo hino fottana. No wi'a mo wattii ndiyan, tarkibul mahlul, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ɗum ɗon kadi bonnay korka. Mo tewi kadi yaltini maniyu muuɗum, ɓe wiyata ko masturbation, maa al istimna, fijirgol hoore mum haa ndiyan yalta. Ɗum ɗon si ko ndiyan njanan ɗan yalti, maniyu on tigi tigi, naa madiyu on, ɗum ɗon kadi bonnay korka. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe ɓen. Ɗum hombitagol maa okkitirgol ƴiiƴan no yeddondira si bonnay korka maa bonnataa korka. Ko ɓuri sellude kon, hombitagol ngol bonnataa korka. Okkitirgol ƴiiƴan si no ɗuuɗi, ɗum ɗon kadi bonnay korka. Ammaa si tawii ko ƴettugol, prélèvegol ƴiiƴan fii ndaarugol nawnaare ka ƴiiƴan ton, ɓay ɗon ko seeɗa, ɗum ɗon bonnataa korka. Ko non barmugol, si ƴiiƴan yalti, on tigi barmi seeɗa, ƴiiƴan yalti, ɗum ɗon kadi bonnataa korka. Si tuure nden foolii on tigi, o tuutirii sabu nawnaare, pali nangi mo, maa wona sonnaaɓe ƴettooɓe deedi ɓen, haray woɓɓe goo tuuta e moƴƴi, maa goɗɗum luuɓa on tigi tun tawa ko ko o yiɗaa e uurengol muuɗum, o tuutira sabu ɗum, ɗum ɗon kadi bonnataa korka. Si on tigi ɗaanike, o hoyɗi, himo yiida e sonnaajo, maa sonnaajo ɗaano ñalorma suumaye hoyɗa gorko no ari e muuɗum. On tigi fina tawa maniyu yalti e muuɗum, bonnataa korka, no waɗɗi mo yo looto lonngal ngal kisan. Kono non hara korka makko kan no heddii hinka selli. Si ko madiyu yalti e on tigi, ko ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde bonnataa korka. Kono non si ko on tigi o ndaaru piiji harmuɗi haa ndiyam madiyu on yalti e makko, haray baraaji ɗin ɗuytike. Hay si korkan no lutti, kono haray ko fayda ko wiyetee kettungol ngol kon iwi. Jooni far lutti cakkuɗe ɗen tun. No jeyaa e ko bonnataa korka, moɗugol tuutaaɗe mum, maa hartere si fooli on tigi feƴƴoyi, maa kala ko tawa ko naa e faale on tigi, ko o maraa feere. Wano coongi, himo wowla tun, coongi naati ka hunduko warak, o wi'ugol, "Akh!" Curki ko defirtee maa mo rewi ka goɗɗum sunna maa ɗo ɓe tawata no waɗa mo aalaja piiji tawa curki no e muuɗum, kin curki ɗon kadi bonnataa korka. Ko non nduggu maa ɗum conndi, ɗum non kadi bonnataa korka. Pikagol pikiirji fii lekki nawnaare, ɗin ɗon fof bonnataa korka. Woni ko ka ɗaɗi pika, woni ko ka ɓanndu tun ngal soora. Si wonaa pikiirji vitamine lekki heegeeji ɗin. No jeyaa e ko bonnataa korka, weetudugol e janaaba. On tigi yiidi e sonnaajo muuɗum jemma, ɓe weetori nde ɓe hawtoo tawa fajiri feeri, innama salatu khayru minan nawm. Yani juz'u minan nahar wajadahum wa hum junub. Ɗum non kadi ko ɓe looto, bonnataa korka. Rasul sallallahu alaihi wasallam Aisha o maaki, Nelaaɗo no heɓayno ɗum wonde. No jeyaa e ko bonnata korka, wano gosorgol pat, maa gosorgol gosordu woo gosordu, e wuyɓagol kala ko on tigi wuyɓi, e gargara, wano jooni woɓɓe hara ñiiƴe ɗen no muusa, ɓe inna ɓe sokku goɗɗum ka ñiire, maa yo ɓe wuufu goɗɗum lekki ɓe tutta, ɗum non kadi bonnataa korka. Ko sintintee kon woni ko sintintee ka gite, lekki, maa ko sintintee ka noppi, maa ka kine, ɗum ɗon fof bonnataa korka. Wonduɓe e rabu ɓen, asma, ɓe tawata, yani, coorambe ɗin, ɗi udday, ƴeegol. Ɓen no kadi wonde hara ɓe jonni ɓe ko pompete, gaz. Si tawii coorambe ɗin arii uddugol, ɓe pompa, ɗi udditoo, on gaz ɗon kadi bonnataa korka. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe ɓen. Fayda, piiji ɗin ko waɗa yaha. Ko ɗiɗo taw woni ko mi anndi, woodi piiji buy ko bonnataa korka kan, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Wano mettugol kadi, wano sonnaaɓe mettirta ñaametee ni, e wano mboyri maa ɗuma si waɗande boobo ɓen ñaametee, metta annda si tawii lanɗan no yoni maa si sukkar no yoni, tutta. Hara ko hawra ɗenngal ɗoo tun beru, ɗenngal ngal kañum so'ay. Si sukkar on no woodi ton, maa si sukkar on no manki, maa si lanɗan no yoni, maa si lanɗan no manki. Ɗum ɗon kadi bonnataa korka kan. Si ɓe tutti, si on timoɗii non, ɗum ɗon bonnay. Ko ɓuri sellude kon kadi, hay si e wuyɓagol ngol, si on tigi no salligaade, o sorkinike maa o wuyɓike tun, ɗan feƴƴoyi, ɗan fooli mo, ɗan feƴƴi. Imam Maliki no wi'i bonnay korka kan, kono ko ɓuri sellude kon bonnataa korka kan. Wano non, wa halumma jarra, wa halumma jarra. Haray ko ɓuri ko so tawii waɗaama question précisaaɗo, su'al muwajjah muayyan, ɗum ɗoo bonnay ka, ɗum ɗoo bonnataa, laala ko ɗum ɗon ɓurata welde fii, ɓay shay ghayru mustahdar, wonaa ko prépara. Wa jazakumullahu khairan. Naam, naam. Amin wa iyyakum, jazakumullahu khairan. Haray wano si tawi sonnaajo, ko tawata haray ko mo duuɓi, Right. Okay. 3. Naam. O woni na nawnaare, kono, Cheikh, mi sikki tun woɓɓe waɗaa mute. Kala mo waɗaa mute ko lay ngaa yo waɗu mute. Yandi. Ko mi waɗi ɓe mute. Sonnaajo mo? Sonnaajo mo? Jiyo mo duuɓi 13. Jooni, si tawi o yii lewru makko ndun nder nduu ɗoo lewru e misal, wonay ɗon ɓayda lebbi 2 haa lebbi 3 hara o yiyaali. O yiyaali lewru makko ndun. Non si lebbi 3 ɗin timmi, non so hiita. Si lebbi 3 ɗin timmi, non so hiita. Ko honɗun on tigi waɗata senngo ka julde e senngo ka korka? On ɗon alhaali. Jazakallahu khairan. Jiwo mo duuɓi 13, si tawii ƴiiƴan yalti e makko, ƴiiƴan anndaaɗan yaltayɗan e sonnaaɓe ɓen e waqutuuji anndaaɗi, tawa wonaa sabu nawnaare, naa sabu jibingol, wonaa sabu ittegol wudere futu. Ɗan ɗon ƴiiƴan ɓe inna dam tabi'i, ko ƴiiƴan naturel, ɗan Alla waɗi e sonnaaɓe ɓen, ko ɓanndu ndun produisata ɗan ɗon, yaltina ɗan ɗon, haray o hellifaama. Mo duuɓi 12, 13, ɗan ɗon ko maande e maandeeji kellefuyee. Jooni non, si tawii ɗan yalti e makko, o anndii ɓorde ɗon, o kontaama ka hellifaaɓe, ka farlaaɓe e hoore muuɗum sariyaaji ɗin. Juulugol e hoorugol e ko annduɗen kon fow. Si ɗan taƴondirii ɗon, woni ko lebbi 3 ɗan woni ɗan araali, woni ko lebbi 5, woni ko lebbi 7, hatta ɗoo o wonii hellifaaɗo no waɗɗii mo juulugol ngol. Si suumayee arii kadi e nder ɗun ɗon, no waɗɗii mo yo hooru suumayee. Ko waɗi jooni o kontaama ko hellifaaɗo. Jooni en anndaa ko honɗun kali ɗan. No gasa ko nawnaare, no gasa ɗan, yani, ɓanndu ndun waawaali produisugol ɗan fewndo ɗon. Kono tun ɓay ɗan arii ka fuɗɗoode, ɗoo o naatii e kellefuyee on, o wonii hellifaaɗo. Tawi jooni no waawi jiwɓe goo wona duuɓi 11, ƴiiƴan aray maɓɓe, maa duuɓi 12. Tawa ɓe pelɗi haa hiɓe fanɗi. ɓe tagudi ndin, tagudi ndin hino fanɗi, no ɓe lo'i. Tawa ɓe waawataa hoorude lewru suumaye on fow. Ɗoo ɓe woni hellifaaɓe. Ka waɗɗagol ɓe kontaama ko ɓe hellifaaɓe. Jooni heddii jooni ko qudra on, taaga on, est-ce que hiɓe waawi? Si tawii ɓe waawataa ɗon, ɓe hoora ber ko ɓe mari feere kon, ko lutti kon ɓe ñawlo. Haa si feƴƴoyi, ɓe hoorira, ɓe yoɓira gokkun gokkun, kono non ɓe woni hellifaaɓe. Haray no lanndal ngal ardi non, haray hannde kadi ɗen on, nden yolnde ɗon maa on zamanu mo tawata ƴiiƴan alaa arde e makko, o tawi ɓe sikku jooni awa ɓay ɗan taƴondirii wonde haray o hellifaaka. Ɗaɓɓay tun ɗan arii e makko, ko ƴiiƴan fiilayeeru, haray o kontaama e hellifaaɓe ɓen e ɗin duuɓi ɗon, wa billahi tawfiq. Amin. Cheikh Ibrahima, men alaa Men alaa nande. Men alaa nande. Cheikh Ibrahima, micro mon ɗumannike. Ay, ɗon nande lan jooni? Aha. Na, al'an. Ñaawore kadi ƴiiƴan istihaada, haray ko honno? Ɓaawo ɓe ɗan ɗon ƴiiƴan yalta e ɓe maɓɓe, hay jooni, ko fii layru ɓe acca ko. Haray ko honno tigi sinndindir? Mi nanaali, mi nanaali, fillite. Ƴiiƴan istihaada. Aray ɗan ɓaawo fiilayru ni. Aray on tigi laaɓi kono still. Faamike. O anndi damul istihaada. Ɗan ƴiiƴan yaltay ɗan e sonnaaɓe ɓen. Hiɗan waɗi jiɓi liɓi muraadu moƴƴuru. Tentinii o zamanu men mo wonɗen ɗoo, perturbation on no ɗuuɗi ka ƴiiƴan sonnaaɓe ɓen. Ani ƴiiƴan yaltayɗan e sonnaajo on, no ton damul haydi, ƴiiƴan fiilayeeru, règle ji ɗin. No ton damul nifaas, ƴiiƴan sabu jibingol. No ton damul istihaadati, ƴiiƴan sonsagol, maa ɓe inna ƴiiƴan jarga, ƴiiƴan ñaw. Ɗan ɗon ko e ɗaɗi fettata, ɗaɗi fettata. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakanno Zeynab bintu Jahshin, o maaki ɗun ɗoo ko damu irqin, raqdatu min raqdati shaytan. O maaki ɗun ɗoo ko ƴiiƴan ɗaɗol, wonaa ƴiiƴan fiilayeeru. O inni mo, ɓay on ari wullitike wonde ƴiiƴan jokkondira e makko dumunne juutuɗo. E yo tertu juurugol, o inni o, ɗun ɗon naa ƴiiƴan fiilayeeru. Si tawoyi ƴiiƴan fiilayeeru ndun arii, ƴiiƴan fiilayeeru ko ɓalejun, anndaa ɗun, luuɓuɗun. Si ɗun ɗon arii, yo accu juulugol. Si ɗun ɗon yahi, maanaa taƴi, yo looto o juula. O salliganoo waqtu kala. Jooni non ɗan ƴiiƴan, ko honɗun waɗiri complication ɗan ƴiiƴan ɗoo? Ko tawde ka ɗan rewata ɗan yalta ɗon laawol ngol ko gootol. Ƴiiƴan fiilayeeru ndun e ƴiiƴan sonsagol ngol, ɗan, ka ɗan iwata ton nder nder, hiɗan serti. Kono ka yaltirgal, ko nokku ngootu. Ko ɗun waɗi no metti fii senndindirgol hakkunde ɗen ɗon ƴiiƴe ɗiɗi. Jooni, si tawii sonnaajo on ko woownooɗo yiide ƴiiƴan aada makko, règle ji ɗin, himo anndi lewru bee lewru ko honde ɗan fuɗɗotoo, ko honde ɗan hattata. Ɓe inna al-mu'tada, oo ɗoo no woowi, himo anndi aada makko on. Himo anndi ko honde ɗan woowi ɗan arata, himo anndi kadi ko balɗe jelu ɗan wonata. Oo ɗoo, si ɗun aroyi dirtoygol, ɗan ari ka ɗan fewndo ka ɗan woowa arde, maa ɗan ari ka ɗan woono arde, kono ɗan feƴƴitoyi ka ɗan woono taƴugol ɗon. Ko imma couleur on serta, maa ronka sertude. Si sertaali, ka o wowno hattude ɗon, aada makko on, yo yahu haa ɗon. Si ɗan feƴƴoyi, yo looto, o juula. ko fewndo korka hoora. Hay si ɗan taƴaali. O wattana non yila. Puisque aada sonnaajo on no dirta, no ɓeydoo, no ɗuytoo. Si ɗan yahii, ɗan ɓeydoyke wano balɗe ɗiɗi, balɗe tati, ɗan taƴii ɗon. Jooni yo ndaaro lewru aroore ndun kadi. Si fay ɗan ɓeydoyke lewru aroore ndun, ɗan hattoyii ka ɗan hattunoo ɗon e ndun lewru feƴƴundu. Woni wa laabi tati, o anndi jooni aada makko on eggii ka wonnoo ɗaa, yahitii yeeso, ɓeydike. No ara ɗuytagol kadi. Maa ɗun couleur on change. Ɗan wona ɓalejan, luuɓuɗan, tekkuɗan. Ko ɗun, ɗii ɗoo sifaaji fayda woni sifaaji ƴiiƴan fiilayeeru. Si ɗan ɗon arii jooni won e balɗe jowi, ɲande jeego on tun ɗan waylii, ɗan wontii boɗejan coy, selbuɗan, ɗan luuɓaa. Jooni, ɗan ɗaa nun couleur majjan on, e odeur majjan on serti e ɗun ɗoo. Jooni yo waɗu ɗon woni keerol. Ɗan ɗaa woni ƴiiƴan fiilayeeru, ɗan ɗaa woni ƴiiƴan sonsagol, damul istihaada. Ƴiiƴan sonsagol ngol, ɗun haɗtaa sonnaajo on juulugol, haɗataa mo hoorugol. E hay si moodi makko ɓillorii mo haa, haɗataa kadi ɓe yiidugol. Ko kontaa ko e laaɓɓe ɓen. Ɗoo, si tawii on tigi himo mari aada, yo habbo aada makko on. Si o maraa aada, si tawii couleur on serti, ka serti woo, yo ƴettu ɗan ɗaa wona ƴiiƴan fiilayeeru, ɗan ɗaa wona ƴiiƴan sonsagol. Si tawii non ko fuɗɗiiɗo, ko e fuɗɗagol tun ɗan kontini, ɗan jokkondiri lewru fow, lebbi ɗiɗi fow, jiwun kun ƴiiƴan taƴaali e mun. Maa ɗun himo joginoo aada, kono o yeggitino aada on. Perturbation on yeggintinino mo jooni ko jelu. Ɓee ɗoo ɗiɗo, yo ɓe ndaaru si couleur on serti, ka couleur on serti woo, haray ko ɗon woni keerol ngol. Ado sertugol ngol woni ƴiiƴan fiilayeeru, ɓaawo sertugol ngol woni ƴiiƴan sonsagol. Si sertaali non, jokkondirii tun, kono ko même couleur, même odeur, hay huunde ko serti alaa. Oo ɗoo Nelaaɗo maakani mo, lewru bee lewru yo fiilo balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi, wano sonnaaɓe ɓen fiilorta non. Han lewru bee yo kontu balɗe jeɗɗi e mayru, ɗen ɗon hara o juulaali, o hooraali e majji. Si ɗen no feƴƴi, o looto. Ɗoo ko annuyee on tun, puisque o alaa ko seni, o anndaa si ko ɗun ɗon, ko ɗon fewndo ɗon ƴiiƴan ɗan ari ba. Kono ko ɗun ɗon o waawi waɗde. O maakani sonnaajo on, "Tahayyadi fi ilmi Llahi sittan aw sab'an, kama tahidu nisa." Fiilo balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi lewru kala, wano sonnaaɓe ɓen fof fiilorta non. Ɗoo jooni, on no suɓirta balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi, ko yo ndaaru siɓɓe makko, si mari jaajiraaɓe, maa yaayiraaɓe, maa nentosooɓe, maa neene mawɓe, ɓen ɗon ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, si tawii ko balɗe jeego ɓe fiilotoo, kan kadi o ƴettu jeego. Si ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko balɗe jeɗɗi ƴettata, kan kadi o ƴettu balɗe jeɗɗi. Haray ko nii woni ko jantaa kon fii ɗee ƴiiƴe ɗoo. Hadisaaji arɗi ɗin fii ƴiiƴan fiilayeeru e ƴiiƴan jibingol e ƴiiƴan jarga, ɗi ɗuuɗaa. Kono fuqahaa en no wowli ɗun haa ɗuɗɗini, haa feƴƴiti. Ɗun ɗoo, hadi khulasa magaluhu, wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum, docteur. Haray onon wonirɓe ɓen New York, ɓay foti o ɓattike on, men jonno on jooni onon chance. Men nani non ita Alhaji Baba Galle, Alhaji Saadu en, en tout cas, wonɓe ɓen New York, so tawi ɗon mari lanndal, lanndo ɗon, si naa ɗun men jokkita ko men jogii ɗon. Naam, haray lanndal alaa ton fewndo. Haray, docteur, meɗen heɓi ga lanndal fii o ko wiyetee life insurance, on no wiyetee, ko ɓe innata kon assurance vie. Goɗɗo hara mo mari on assurance vie, o feƴƴina, hara himo mari sonnaajo, himo mari sonnaajo, mo mari ɓiɓɓe. Jooni non ɓe waɗa chèque on, ɓe naɓana mo wano hella ɓe jooni hella 50 000 maa 60 000 dollars. Ɗin mbuuɗi ɗon ko ko jawdi ɗon wattete ka ko honto lintete ndin jawdi ndi o heddi ɗon de? Naam, jazakumullahu khair. Barakallahu fikum. O assurance, life assurance, maa assurance de vie, ka lasri naa ko dagi. Ka lasri assurance ji ɗin fop ɗi dagaaki. Assurance fii oto, assurance fii ngurndan, assurance fii suudu, assurance fii ɓiɓɓe, assurance ɗi fop majji ɗi dagaaki. Ko honno waɗi? Ko yeeyugol koddoriyee Alla. A anndaa goɗɗum waɗete waɗa e oto maa on, ma a anndaaka. Jooni hiɗa yoɓude hoore hottagol. Wonno no gasa mi waɗoya accident, wonno no gasa hara mi wattaa. Ƴetta non jonnaa ɓe. No waawi asiraa ɗon dumunne juutuɗo, tawa a waɗaali accident few. Ko e hoore ndu ɓe ñaami ɗin mbuuɗi maa. No waawi waɗoyaa accident, tawa ko ɓe yoɓata kon no ɓuri ko yoɓuɗaa kon nder duuɓi. Ko e hoore honɗun ñaamuɗaa mbuuɗi maɓɓe ɗin? Ɗun ɗoo dagaaki few. Jooni non, ko tawata laamu ngun no farli, inni bee ɗun wano assurance otooje ɗen, ɗun non on tigi waɗira ɓay feere alaa. Kono si tawii ko on tigi ɗaɓɓanta hoore makko, ko plaisir, mi maanaa ko si mo faala, ikhtiyaar, dagaaki ka on tigi yaha waɗa ɗun assurance life. Jooni non, oo ɗoo o waɗii ɗun, ɓe wi'i, tukulol ɓen heewi wi'ude haɗeede hatta waɗde. Hein? Himo haɗanoo, kono no gasa o anndaa. O waɗi. Ko kanko wonnoo yoɓude mbuuɗi. O maayi, ɓe addoyi ɗun ɗon ko jooni haldi fotti maɓɓe on. Ɓe halduno ɓe fotti, o waɗi assurance, himo yoɓude, awa si tawii goɗɗun waɗoyii mo. Donc haray ɓe assistay mo, ɓe wallitoto. Ɓe addoyi ɗun ɗoo, ɗun ɗoo ko konti jooni ko jawdi makko. No wano jawdi retraite. Ko jawdi makko, ɓay ko jawdi makko, fii kala jawdi ndin ndi ar ɓaawo o maayugol, wattete e jawdi roneteendi ndin, haray ɗun ɗon ko jawdi roneteendi, ndi wattete e ko o mari kon, roniree no Lislaamu wi'iri non. Ammaa ko yimɓe addata faabo, si on tigi maayi, ɓe faabora mayraaɓe ɓen. No anndirɗen non, watte cotisation ji, awa yo wallite ɓeynguure nden, yo ɗumanne ɗin ɗon, ɗun ɗon wonaa jawdi mayɗo on, ɗun ɗon ko wurɓe ɓen woni ko faabora, ɗon ɓe ndaara e no ɓe tawata, ɓe sennday hara sonja waɗaali on tuma ɓe senndira non. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, yo docteur, hara on jaaraama. Haray toujours ɗo mi anndaana an si ɓe New York ɓe ɓe nanno, si tawi ɗon mari lande, ɓay trop heewa woni ko mon ton. Hiɗon waawi jonnude lande mon ɗen, inchallah, hiɗon annda ko luttirɗen enen kadi tigi fayda ko hella min 15. Inchallah, si docteur niɓɓi ko ɓe ɗum moƴƴa. Haray o mi annda, Oustaz Abdourahmane, hiɗo nder ga? Jooni ɓe New York ɓen, si ɓe alaa lande, toujours menen lande meɗen jogii gaa ɗe. Yo men continue. Naam. Docteur, woɓɓe no addi ɗo landal, ɓe inni wo, ɓe anndaa si ko du'a gooto, so kaa si ko du'aaji ɗiɗi seeduɗi, ذهب الظمأ وابتلت العروق, kañum, wallahu, اللهم لك صمت وبك آمنت. Ɓe inni wo si ko Assalamu alaikum, Amir. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Amir. Naam, meɗen nande. Men, Oustaz Baaba Galle, meɗen gaa kono fewndo ɗo huntagol ngol, men fuɗɗike jooni haray lande ɗen men yaafi ko jokkane meɗen hettitaade on menen. Seydi Sow, Seydi Sow, on wiyata hannde kadi ko yette bari ɓen ko ñaaman maami. Wata wiyo ɓe, men jatti ɓe ɗen tun. Eyo, ɗin non ko du'a. Ko du'aaji ɗiɗi. Mi nani ko non ɗo laakon kono ko ɓe maaki kon ɗo menen men naati ka juuɗe sinaa ɗum hino marno landal. Kono jooni si mi yaltoyi tawi woni hawri hara ustaas en ɓe gaynaali haray mi landoto landal an ngal. Si hay mi landike ɗen mi waɗataako nan haray mi salminii ɓe ɗon. Allah, Allah, waɗe du'aaji buy futuroji, machallah. Naam. E ko lanndi ɗon kon ko du'aaji, ɗin non du'aaji ɗiɗi, ko hadisaaji ɗiɗi. Mi anndaa si landal ngal hay on. Mi faamii ngal, mi faamii ngal. Ko du'aaji ɗiɗi ardi e hadisaaji ɗiɗi sertuɗi. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Oo ɗoo du'aa himo selli ken. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam no du'oraynoo mo. So o gaynii huntaade, o inna, "ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله." Amma oo ɗaa du'aa, "اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت." Oo ɗoo du'aa, Sheikh Albani no maaki oo ɗoo wonaa selluɗo. Ma'ana on no selli. Ma'ana on no selli. "اللهم لك صمت." Allah ko an mi hoorani. "وبك آمنت", ko an mi gomɗini. Wa ala rizqi aftartu, ko e arsike ma mi taƴiri. Faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, no woni du'a on. Ɗum ɗa fof ko qiritagol. Ka lafzu on no selli. Kono Cheikh Albani maaki sanadu on wonaa selluɗo. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi anndi kon e ɗin ɗon du'aaji ɗiɗi. Wa billahi tawfiq. Naam, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Haray, Oustaz en, lanndal aranal lanndanoo ngal, hay on tuma si réseau on kelɗa, lanndinooɓe maaki jaaba on nananooki moƴƴa. Ɓe anndaa fii tawqiit waktuuji ɗin, hari no taƴude moƴƴa. Si tawii on waaway, hay si tawii juutirtaa wala non, waɗangol men non résumé on fii lanndal aranal ngal. Naam. Jamilu, mi inni ɗoo ka waktuuji, si tawii kalandireeji ɗin no serti wano ka taƴugol, kalandiriye ɓurɗo woɗɗitaade on, mo yette bari ɓen ɗumannaaki on, ko on ɗon yo neɗɗo on ƴettu on ɗon. Si tawii jooni, oɗa kalandiriye no inni jooni ko 18 heures, 18 heures 20, woni ko ɓe New York ɓen taƴata. Oɗa no wi'i ko 18 heures 25. Ihtiyaatu on ka reenagol, ƴetten o mo 25. Accen mo 20 on. Ɗoo ka taƴugol, ka fuɗɗoode. Ƴetten ɓurɗo woɗɗitaade on. Ɓurɗo naatoyde e jemma on. Ka sullagol, ɓurɗo wonde gaanin on, ƴetten on ɗon. Si tawii jooni kalandiriye goo inni ko 4 heures 50, ɓe New York ɓen ko yo ɓe sullo haa ɗon 4 heures 50. Oya inni, oya wi'i ko 4 heures 20, 4 heures 35. Jooni ƴetten mo 4 heures 35 on, au lieu mo 4 heures 50 on. Taƴe, hatten gaanin ga. Ko ɗoo wiyetee al ihtiyatu fi ddin. Wal ihtiyatu fi ddin shay'un matlub. Falidhalika, idha shakka al insanu fi addi raka'ati fi salah, fa innahu yabni ala mastayqan. Si neɗɗo sikkitike jooni ko darɗe nayi o heɓi kaa ko darɗe tati. Laaɗo maaki, fal yabni ala mastayqana. Yo ƴettu pellet on ɗum ko darɗe tati ɗen. O watta darnde goo. Ɗoo kadi si on tigi wi'i, "Ah, ɓee ɗaa dey no wi'i ko 4 heures 35, ko ɗon hattetee. Ah, kono ɓee ɗoo no wi'i ko 4 heures 50." Ko ɓuri moƴƴude kon, hattu ka 35. Ɗon a anndi ɓernde maa nden no waali, fayda aɗa jogii yaqiinu wonde an on a ñaamaali ɓaawo fajiri ndin feerugol. Nde wonnoo jooni anndugol fajiri ndin feerii net, ɗum weeɓanaa enen wonɓe ka ca'e ka tawata kuuran no woodi, no hentii, wano wonirnoo non law. Kono hay mutugol naange ngen fayda, jooni wonɓe ka étage ji woni, ka ɗuma, naange wirnora étage ji ɗin wonde sikka niɓɓiti, sikka niɓɓi, kono hara niɓɓaali. Kono ɓay Allah waɗi kalandireeji ɗin, waɗi en waawi tuuginaade e majji, waɗen base o e majji, kono ƴetten ko ɓuri wonde hiwangol en diina men kan. Haray no gasa on faami ko mi faalaa yewtude, kono fii kala yewtaaki. Wa billahi tawfiq. Machallah, jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Haray woɓɓe lanndii ɗoo fii on huntaari, ustaas en ɓen nani fii sullagol ngol, ɓe inni wo ɓe tawaama ko yewtetee, ɓe a wi'i wo ko yo on tigi ñaamu haa noddinee. Wo woɓɓe non no wi'ude mo wo Nelaaɗo maakuno wo ko yeru embere ko on tigi janngata aayeeje 40. Haray ɗii ɗoo ɗiɗi ko honno o waawata hawtindirde? Kaa goɗɗum no ton ko sella? Jazakumullahu khairan. Wa iyyakum. Ko woni hakkunde ɗin ɗon, ta'arudu alaa hakkunde muɗum. Ko ihtiyat e jawaz. Sahaabaaɓe sullodi e Nelaaɗo. Ɓaawo ɓe sullodi e Nelaaɗo, e noddinaandu sakkitii ndun, "As-salaatu khayrun minan nawm", on tumaati juulaa. Goɗɗo lanndii o inni ene hakkunde on gaynugol sullagol e julde nden darnegol, ko wano honno wonnoo? O inni, "Bi qadri ma yuqra'u 60 aya." Ko ɓeyri ko aayeeje 60 janngetee. Hakkunde ɓe gaynugol sullagol e juulugol ngol ko ɓeyri aayeeje 60 ko janngetee. Ɗoo non, ko juulugol ngol wonaa, yani, "As-salaatu khayrun minan nawmi." Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si tawii a nanii noddinaandu, tawi hiɗa maɗɗi pootiiru ndiyan ndun, ta tuttu ndu a gaynitaali, a ɗonɗitaali. Poɗɗo heña heña. Hakkunde ɗun ɗoo, ihtiyaat, hiwgol ngol, bi maanaa no moƴƴi taƴaa taho, taƴaa sullagol ngol, accaa sullagol ngol, hara no lutti zaman ɗon e fajiri ndin feerugol. Ɗon wi'etee as-salaatu khayrun minan nawm. Kono ka dagagol, no dagii haa fajiri ndin feera. Ka peeral ko tuma ndi hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Yani fajiri ndin feerugol ngol. Ka dagagol no yahi haa ɗon. Kono rentagol ngol ko yo on tigi taƴu law, accu huntagol ngol law no mi inniri ɗon non, wa billahi tawfiq. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Haray ko minitaaji 5 marɗen heddii ɗun ɗoo, haray kan ko lande ɗen hen laga landi, no mari wasiya, wasiya ɗun men. Menen wonɓe ɓe gaɗa ka haray ɓe fadda. Woɓɓe no, ɓe mi wondi ga, ɓe wonɓe filmude ɓe, hiɓe jogii ɗoo landal. Accee ɓe feƴƴinana en ngal ɗoo. Hay ko goɗɗo lannditi o jooni, paykun gorun kun, naam, ko honno awa, anndorta aray. Kellefuye makko yaagal, ko feƴƴunoo ka jiwo? Ok, ko e landal, e lande feƴƴuɗe ɗen ka jiwo on ɗaa wi'ɗen so heɓii duuɓi 13, o yi'i ƴiiƴan haray ɗin ɗon ko maande kellefuye, woɓɓe landi non paykun gorun kun kadi ko honno anndirten kun hellifaama. Maandeeji kellefuye ɗin no woodi kafaaɗi hakkunde gorko e debbo. No woodi goɗɗi goo ko rewɓe ɓen tun ɗi hertori. Yiigol ƴiiƴan fiilayeeru, ɗun non ko rewɓe ɓen hertori. Heɓugol waare, ɗun ɗon ko worɓe ɓen hertori. Hiɓe kafi timmingol duuɓi 15. Mo timmini duuɓi 15, hara woni hellifaaɗo. Si maande kellefuye hay wootere araali, haa on tigi heɓi duuɓi 15, woni gorko, woni debbo, haray ɗon o hellifaama. Ka menen ka lislaamu dey, onon porto ɓen ton ko duuɓi 18, ko menen ko duuɓi 15. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Abdullah ibn Umar ka Ghazwat Uhud, ɓaawo ari tawi ko mo duuɓi 14, Nelaaɗo yiltuno mo. Kono ka Ghazwat Khandaq, tawi heɓi duuɓi 15, Nelaaɗo ajazahu, Nelaaɗo wi'ino an yahu jooni a kontaama e hellifaaɓe, yahu waɗa jihaad. Suka on, no jeyaa e maande kellefuye makko, al ihtilam. Si o watti hoyɗude, mo yiida e rewɓe, awa o fina o tawa silipo on maniyu no e makko. O watti yaltinde maniyu. Ɗun ɗon ko maande e maandeeji kellefuyee. E gorko on e debbo on fow no kafi, si tawii leeɓi ley wuddu ɗin, leeɓi laɓordi ndin, wonɗi wonooji ka sera awra ɗin, si ɗii ɗoo njanɗi, ɗi ɓawli, ɗi juuti, haray on tigi wonii hellifaaɗo. Wi'uɗen, wano sonnaajo on kadi, jiwo on, si enɗi ɗin darike haa heewii ɓernde nden, ɗun ɗon kadi ko maande e maandeeji kellefuyee. Gorko on, suka on, si tawii waare nden, leeɓi waare nden fuɗii, njanɗi juuti, ɗi ɓawli, ɗi anndike, ɗun ɗon kadi ko maande e maandeeji kellefuyee, wa billahi tawfiq. Kingal ɗum kadi oya ko lannditi ko fii ka On anndi wiyete tun hewti ko lanna. Buy watta kullu e gaaɗe, woɓɓe ɓanti ga kullum, wiyeteeɓe Abubakar. Abubakar, ɗa nande lan? Si ɓen ɗo nanaali, ɓee ɗo gaynta lanndal gootal. Homɓe? Naam, si ko addi ga ko no question on. Number one TikTok. Ok, jooni si woɓɓe no mari lanndal, so hara mi janngi ɗo, mi faami hara. Ɓe waawi lanndaade ken, inchallah. Ah, bisimilla. Ɗo wo ko fii ka chômage kadi, ɓay ɓe niiɗaade wano oya yoɓayno ɗo vie on, mbuuɗi si yiltanaama biro no, oɗo lanndi wo fii ka chômage maɓɓe kadi, ɓe waɗanee donji Europe ton. Si tawii ɗum no dagii ƴettugol e si dagaaka ƴettugol. Honno? Ka saa'i chômage on. Ɓe waɗanee donji, haray wano société ji ɗin okka ɓe. Ɗuma laamu ngu waɗana ɓe ɓay ɓe alaa e gollude ko ɓe ñaama. O yalliti ko no dagii ƴettugol ka yalti dagaaka. Ɓee ɗoo woɓɓe no lannditii kadi fahin fii ka assurance de vie, life assurance. Jooni, senngo goo wano Europe, Si on tigi o alaa e gollude, ko o soomeerjo, o heɓaali ka o golla, wonde imma laamu ngun wallitoto, okkoray ɓe seeɗa ko ɓe wallitora ka dépense, maa sociétéji goo wallitoto, sociétéji humanitaire, yani, aljamiyatul insaniya awil khayriya, yalli ƴettugol ko ɓen ɗon wallitotoo kon, soit ko laamu ngun, maa ɗun ko ɗin sociétéji no dagii wonande mo hatonjinɗo, mo alaa e gollude, ii, no dagii. Won tun ko on tigi wattan yila. Si tawi ko jam'iyaati ji, association ji maɓɓe goo, association ji goo no ton, ko chrétien, ko évangélisation, ɓe, yani ko faalaaɓe ɓe naada e diina maɓɓe. Ɗo an non, wonkii no tagiraa, hiki ooñoo, hiki yiɗa moƴƴiiɗo e makki. Jubilatil anfusu ala hubbi man ahsana ilayha. O wi'i kon ɓe pooɗiray non wonde ɓe waɗa, ɓe faamina ko humanitaire, ko wallitagol, ko yurmeende, ɓe ɓannita ɗon, ɓe mowla ɗon haa ɓe weeɓita diina maɓɓe kamɓe, na ene ko honɗun haɗi tawta men ka diina amen ɗo? A yi'i menen diina amen kan ko diina yurmeende, diina ballal, diina ɗun ɗo e ɗun ɗo. Donc diina ka mon jokku, an a fino a tawɗa ɗun, a jannga ɗun, a annda ko nder ton kon diina mon kan ko diina terrorisme yaagal, ko diina yooruka, ko diina ɗun ɗo e ɗun ɗo. Ɗo gasa ɓe hettira on tigi ɗun. Almuhim no dagii ka on tigi ƴetta, kono non naa coggu diina makko kan. Wonaa yo yeeyu diina makko kan, o hendoo ɗun ɗon ngal ballal ɗon. Diina alaa coggu, goɗɗo waawataa yoɓude ɗun ɗon fes. Haray ko wattangol yila, si tawii non ko o yoɓi ɗun ɗaa tun ko ballal tun, haray no dagii. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Jooni haray docteur, ɗo ko tawɗen on faalaa fota ɗon fof, ɗo ɓayri ko haalduɗen kon leer on timmi, inchallah. Haray adduɓe ɓen lanndal ngal ɗo ko ɓe inni wo ko ɓe juulata ɗon, ɓe wattani la si ɓe juuli darɗe nayi, ɓe fowtoto, ɓe waɗa du'a. Wo haray hino dagii ko du'aaji waɗee hakkunde tarawih on ka, ɗum ɗon naa ko dagii. Ko du'a kafaaɗo ka mo ɓe waɗna hoore mum du'a? Du'a kafaaɗo, na. Min ko mi anndi kon, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, no neene men Aisha maakirnoo non, o maaki Nelaaɗo ɓeydaali e hoore darɗe 11, wonaa suumayee, wonaa ko wonaa suumayee. O wi'i, "Yusalli arba'an, fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Summa yusalli arba'an, fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Summa yusalli thalathan, wala yajlisu illa fil akhira." Nelaaɗo juulayno nayi. Wota lanndo fii moƴƴugol ɗe, juutugol majje e moƴƴugol ɗe. O wi'i ɗon nayi. Woɓɓe goo faami ɗon wonde ɗe jokkindirte, kono naa jokkindirɗe. O juulay ɗiɗi, o salmina, o watta ɗiɗi kadi, o salmina, non o fowtoo. O fowtoo ɗon seeɗa, o watta kadi nayi. Ɗiɗi salminaaɗe, ɗiɗi salminaaɗe, o fowtoo ɗon kadi, non o watta tati jokkindiraaɗe. Kono tabitaali ɗon wonde o du'oto non. Jamaa on wi'a aamiin. Si ko neɗɗo on fii khassati nafsi, neɗɗo e hoore muuɗum, si o profiti ɗon, o waɗi du'a, na ella. Donc, ɗum non haray, kono non duumagol e ɗum non kat juuli nayi wo be waɗee du'a. Awa fof wi'a aamiin. Watta kadi nayi, fof waɗee du'a, jama, fof wi'a aamiin. Ɗum non dey ko bid'a. Min ber ko mi anndi kon, yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ɓe waɗaano ɗum ɗon. Wa billahi tawfiq. Naam, si tun Cheikh Mayra si ɓe ɗo gaade, naane ɓe ɓantuno gollumi, anndaa si goɗɗum ɓe faalno maakude ɗo yo on waɗan men al kalima al akhir, inchallah. Ustaz Ibrahima Mayra. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗo min ko mi faala anndintingol tun musiɓɓe wonda ɓen ɗo ko arti kon to min hewru docteur. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓe maare la koya, na la ton? Alhamdulillah, machallah. Barakallah, naam. Naam, haray min ko mi faala anndintingol ɗum e musiɓɓe wonda ɓen ɗo e wonɓe siiwde ɓen, ko fii oɗo application docteur Mouhamadou Wuri Bari, haray en humpitay musiɓɓe ɓen. Haray jooni docteur ɓe mari application tawo mo woni disponible ka Play Store taho. Wonande musiɓɓe jogiiɓe ɓen téléphoneji Android fof, ɓe iPhone ɓen wonaa disponible taw, kono ɗum ɗa won ka Android woni disponible. Si ɓe seenike ka Play Store, ɓe winndi innde docteur nin, docteur Wuri Bari, maa ɓe waɗi docteur Mouhamadou Wuri Bari, fow e mum ɓe yi'ay, kono hay ɓe yi'i tun Docteur Wuri Bari, ɓe yi'ay application on, ɓe waaway mo tippinde. Wano ɗee lande ɗoo fow à 95% fayda lande ko hatonjinetee kon. Haray no ton tentinii fii suumayee kon, mi sikkaa heɓay faaleteeɗo landaade landal, hara réponse maggal alaa ton. Haray ko non mi faalano annditinde musiɓɓe ɓen, application on haray dogi ɓen téléphone ji Android fow mo woni disponible. Haray wano ɗee lande ɗoo, wano rowaniije ɗen fow, ɗe haray ɗe fow ɗe woni disponible ton kadi ko yowondiri e suumayee e ko wonaa ɗum, inchallah. جزاك الله خيرا شيخ مارلا. الله يبارك فيكم على هذه التقنيات الراقية الممتازة. Jooni haray kalima al akhira on, haray en weltanike musiɓɓe ɓen fow. Wonɓe manipilude ɓen tokkindirana en alhaaliiji ɗin. E wonɓe watta tadakhulaat, watta konnguɗi ton, maa waɗa lande, e wonɓe e heɗaade ɓen tun, e wonɓe e ndaarude ɓen tun, wonɓe gaɗa e wonɓe gaani fof, on jarnaama, on weltanaama. Haray, e ko wasiyondirten, ko yo ɓeydugol wakkilagol, jogondira, yurmondira, rewa Alla, laɓɓinana mo dewe ɗen, jogitoo hara lorraali yimɓe ɓen, wonen nafooɓe. Kala ka heɓuɗaa feere no nafiraa siɗɗo maaɗa, nafu mo. Nelaaɗo meɗen maakanno, oya o wi'i, "من استطاع أن ينفع أخاه فلينفعه." Mo no mari taaga fii nafugol siɗɗo mun, yo nafu mo. Ɓay ko goɗɗo, goɗɗum ŋati ɗum, woɓɓe wi'i ko yaare, woɓɓe wi'i ko mboddi. O Muusa, o Muusa, tun goɗɗo inni, "Nelaaɗo, min miɗo waawi moccude." Nelaaɗo maaki, "Janngi ko moccirtaa ko, mi nana." O janngi, Nelaaɗo maaki, "Ella alaa, moccir mo ɗum." O mocci mo tun, Alla waɗi o ndikki. Ɓutti, Alla waɗi ɓuttu e muuɗum. Nelaaɗo maaki, mo heɓii feere nafugol siɗɗo mun, yo nafu. E Nelaaɗo maaki, "أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس." Ko ɓuri yiɗayde yimɓe fof ka Alla, ko ɓuri nafude yimɓe ɓen woni nafidirɓe. Yo neɗɗo on rento tooñugol yimɓe ɓen, ñaamugol haqqeeji maɓɓe ɗin, lorrugol yimɓe ɓen. Si on tigi rentaaki e ɗum, wallaahi, ko o woni e rewde Alla kon, yo anndu fayda ko yimɓe woni e rewande Alla kon. Ko yimɓe woni e yannganaade. Ɓay si ɓe muññaaki mo ka ngurndan ɗoo, wallaahi, yawmal qiyaama muññagol alaa ton. Haray ko ka baraaji makko wona e rewteede. Ɓen ɗon ɓe jonne. Haray waɗugol waɗeteeɗi ɗin yimɓe no wakkili moƴƴi non, hoorugol ngol, hajjugol ngol, ittugol zakka, waɗugol sadakaaji ɗin, janngugol Alqur'aan, e jokkereeji enɗan goo yimɓe no wakkili. Ko ɓuri, ka ɓuri lo'irde ɗon, ko ka woɗaaji rentagol, teddini haqqeeji yimɓe ɓen, ɓorde haqqeeji ɓeynguure, haa e haqqeeji ɓiɓɓe, haa e haqqeeji kawtal, haa e haqqeeji wonaaɓe gollideede. Fayda, yimɓe ɓen no konti ɗum ɗon wonaa hay huunde. E haray ko yen wattan yila e ɗum ɗon muraadu moƴƴuru. Haqqeeji Alla ɗin himo yaafoo. Ko ɗuuɗi woo, si a torike Alla, a wulli e Alla, a holli soobe e niise e annde e maapaare, Alla ina mi muññike. Kono haqqeeji yimɓe ɓen, ko si yimɓe muññike de, haray ko ɗum ɗon tun mi faalno anndintinde. Nduu ɗoo lewru non, ko lewru, e ko yolnde moolanaande fii yo waɗe réconciliation, bi maanaa moƴƴintinnugol hakkunde yimɓe haɓunooɓe. Wota suumayee tawde e hawre hakkunde maa e musiɗɗo maaɗa, ndu accide e nden hawre ɗon. Haray a gollitiraali haqqille, haray a wa'aali wa faalaaɗo ɗaɓɓugol aljanna, faalaaɗo daɗugol yiite. Haray ko mo bee yo ndaaru, mo tawata no woodi ko woni hakkunde mun e musiɗɗo muuɗum, immorde e anngal faamondiral, e yo tigi oto o muñño. O inna, mi yaafike ma ko waɗɗaa mi kon fow, mi torike ma an kadi yaafo lan. Ɓe moƴƴintinno, wonen nafindirooɓe, wonen rewooɓe Alla laɓɓina. Rentoɗen non bid'aaji ɗin, rentoɗen shirkuuji ɗin. Inchallah, si en waɗi ɗum, en wonay malaaɓe, en wonay naatooɓe aljanna. Ko heɓaaki hannde, ko heɓoto janngo. Satte, ko tuma satti woo, si hoya. Wota mo sikka e ɓiɓɓe Aadama ɓen, neɗɗo wonay ka o jibina haa ñande o maayi, hara satteende o heɓaali ɗum. Kono satteende nden, inchallah, ko jibinde ko hoyeende. Yo Allahu jaɓan en ko wonɗen e rewde mo kon fow. O jaɓana en korka men kan, o tawna en timmoode nduu lewru ɗoo. O waɗa en yimɓe malaaɓe naatayɓe aljanna. O reena en, o danda en masiibooji ɗin fow. o waɗa en julɓe moƴƴuɓe ɓe wiɗi o yarli ɓen, o fewnana en zurriyaaji men ɗin, o yaafano en mawɓe men ardiiɓe ɓen, o fewna sonnaaɓe men ɓen, o waɗa ɓe sonnaaɓe rentiiɓe, hiwiiɓe, hulayɓe Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم رب صل على محمد وسلم. جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. Haray musidɓe, haray ɓe wonno e ɗo de ko Fuuta Daawa of North America, en anndi woni duuɓi tati de ngo programme ɗo, alhamdulillah. Karamokooɓe men ɓe no wakkilani en annditingol en diina kan, haray ɗo enen ko marɗen golle wuro ko ɗoftagol ngol jokka. Haray e nde yontere ɗo ko Docteur Ahmad Nour. Yontere aroowo kañum kadi haray ɗen wondi ɗo Cheikh Abubakar Ndiare, yontere nden ñande en wonday e Docteur Mouhammad Tahir, yontere nden ñande en wonday e Docteur Mouhammad Makka, ɗum ɗo ko aseweeje ɗen, asewe kala haray nganndi ɗo karamokooɓe ɓe waɗna en haray ɗi fatawa maftuha, haray kala marɗo lanndal, ino waawi hewtinde manngal, inchallah, men ndaara kono men ngeddata de mari tafsir, nden nganndi tafsir men on kañum kadi ɗum duuɓi tati, ko Cheikh Ibrahim Ousmane Ba, Fadilatu Cheikh, haray ko kamɓe waɗanta en ɗum. Kadi ko Cheikh Oumar Bari. Tawta noon kadi kadi ñande o ñande nde mari bayaanu ko waɗeten ɗo e o leer ɗo de menen hella wonɓe ɓe ko hirnaange ba haray woni 18 heures 10 minutes. Ɓe waɗa ɗon han 19 heures 30 ko niɓɓi o haray ɗum ɗon ma si hewtaali hannde woni ɗo han 19 heures 40. Menen hella ka men haa jooni to on heɓaali taw menen habbii mo ɗo haray ɓe willano men mo hella ka menen kadi ɓe balamu mo haray. Mi weltanike jamaa on fof, inchallah, seena konngol tawe ɗo, mi weltanike gol o tan ɗo, ɗo ŋaani fewndo kamɓe. Ko 23 heures e goɗɗum ni, yiwaɗa, yahaɗa, wallahi, yo Allah, mi tamɓe mbaɗɗaaji ɗum on waɗde kon, ko yagganal julɓe ɓen kon, anndingol ɓe, faamingol ɓe, faamina ɓe diina kan, haray ko jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum, hatta ila saa, ila saa, e jam kan kadi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.